Sing'anga wamkulu ndiye Yesu, mwana wa Mulungu. Asangalatsa, asangalatsa achisoni, ali wachifundo abale. Dzina, dzina la Yesu ndilokoma, dzinalo, dzina la Yesu lipamba, lipambana bwanji dzina lakelo lakukonda Yesu, inde Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 May 2023, subtopic mphamvu ya dzina. Mwana Mulungu, dzina la Yesu, ndikuti dzina la Yesu njodabwitsa. Mchipinda chapamwamba pali dzukuludzukulu zimene Khristu akuvumbulutsa. Dzulo, mwana Mulungu, tinali pano, timanena kuti njira yopitira kumwamba. Dzulo Mulungu avumbulutsa zambiri, believer, and sitidakamba ife za njira zochuluka zimene kudziko kuno zilipo. Ayi, ayi, ayi. Njira yopitira kumwamba, mukamafuna kuti mupita kumwamba, pali njira. Wopita kumwamba amayenda mu Jesus highway, believer. Njira zinazi nza devil. Kulinso devil highway, and kumapeto kwake komukachipeza chigahena. Ukamayenda imene ya devil, devil, believer, kumapetoko ukafika koma mgahena. Ndi pemphero langa kuti asanabwere khwerere, isanalire, sintha njira, sintha njira. Zina zinzakudzenje, njira zina zinzakuphompho, njira zina zinzakumanda, njira zina zimonongeka nazo. Ndimati mchenjeze, uyende iyi Jesus highway, mapeto ake ndi paradiso. Jesus highway, mapeto ake moyo wosatha. Jesus highway, mapeto ake ndi kumwamba. Jesus highway, mapeto ake ndi moyo wosatha wamuyaya, wamuyaya. Mwana Mulungu, njira zambiri ku dziko, and dzulo sitinatenge nthawi nkukambera kuti, ah, kodi njira yopita South Africa ndi iti? E, muyende motere, mudzidusa Mwanza, mudzidusa ukudetsa. Ayi, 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 ayi. Tikukamba za njira yopitira kumwamba, siyopitira mJubek. Ayi, siyopitira ku America, iyayi. Tamukapite airport yakuti yakuti, mudzidusa mKenyamu. Iyayi, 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 believer. Siyopitira mZimbabwe. Siyakutauni kwanu, yakumunda, ayi. Koma kuli njira, mwana Mulungu, yopitira kumwamba, and Yesu anena yekha kuti, "Ineyo ndiye njira, choonadi ndi moyo. Palibe wina, palibe." Achitanenetsa kuti kulibe amene anganene kuti ndikupita kumwamba koma Yesu sakumvomereza. Kulibe, kulibe kudziko kuno, kulibe. Njira yoti munthu afike kumwamba ndi Yesu. Ukankana Yesu, wakana kumwamba. Ukankana Yesu, wakana moyo. Ukankana Yesu, wakana choonadi. Achitanena yekha, "Ineyo, ineyo ndiye njira, choonadi komanso moyo." Mufuna moyo koma Yesu simukumvomereza. Mufuna moyo koma simukuyenda mu Jesus highway. Mufuna choonadi koma simuli mu Jesus highway. Dzimisewu dzimene mukuyendamo, dzotamvera, kutsogoloko kuli chiphompho, udzangomva kuti pi. Sintha njira, chokako kumeneko. Ndikunena pano, ena kali ntchilebe, cholowa, cholowa, Cholowa mpompaja mpaka na pano moyo wa zibwenzi mudzausiya liti? Cholowa, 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 cholowa. Simungakule, simungakule. Pompaja mpaka na pano mangoledzerabe dzinthu zopanda pake ngatizo. Cholowa, cholowa. Maso pyu ndi chamba, simungazisiya zimenezi. Cholowa, cholo. Simukumana ndi maenje ntchire mmenemo, simuvulala inu, muli momwebwe mpaka na pano. Cholowa. Simukudziwa kuti muli dzinjoka mmene mudzayamba kukulumalitsani ntchiremo. Cholowa, cholowa. Simungachokemo, simukumva dzolumaluma, mulibe dzoyabwayabwa kumeneku, kulibe dzoyabwa. Ndikukampa ndi wina ali ntchirebe, kuli dzoyabwayabwa, dzoyabwayabwa, moti pano akungokandakanda, akungokandakanda, thupi lonse likuyabwa. Ntchire mumayabwa. Wina, wina, wina ndi dzimasiketi, dzimathalauzala dzatha khadzuka-khadzuka, kudzikodzera-kodzera, ali mchire. Kumuyang'ana munthu ochita chimwika, kodi ndinu? Kukumana naye angosakaliratu, kuyang'ana mkamwa mukusakala, milomo inso kusakala, kuyang'ana nkhope yake yatha kukandika-kandika mchire. Believer, yatha kunkandakanda kachasu. Nimati ndinene, simungachokemo mchire. Bwerani monsewu, bwerani munjira, Jesus Highway. Yesu adzakusambisani mu Jesus Highway. Yesu adzakutetezerani mu Jesus Highway, Jesus Highway. Wina magazi alifa, apunthwa, apunthwa mwendo wanga ine. Magazi alifa, banja langa ine, banja langa ine, ampezelera gona na mamuna wapamtunda. Magazi alifa mchire. Bwerera munsewu, bwera munjira, Jesus Highway, Jesus Highway. Mzimu osilira umachoka Jesus Highway. Chiwanda cha umbava cha amachithamangisa Jesus Highway. Kukula mtima sikumapezeka Jesus Highway. Sitimalambira mafano Jesus Highway. Anacha makhala odzichepesa, oyenda munsewu. Believer, amadzichepesa. Pali nyimbo imene timemba kuti amayenda ndi Yesu amatanieri, amaoneka mayendedwe yawo, mavalidwe yawo. Oyenda munjira amaoneka. Thoza kuyimba choncho, haleluya. Amayenda munjira amaoneka, amayenda munjira amaoneka, amayenda munjira amaoneka, amaoneka mayendedwe. Mwidzi amene yakalekale kwambiri, amavala munjira amaoneka, amapala munjira. Haleluya! Opembedza munjira amaoneka, ovala munjira amaoneka, otumikira munjira amaoneka, amaoneka matumikiridwe, amaoneka mavalidwe, amaoneka mayendedwe, amaone amakhala odzichepesa. Amene ali mu Jesus Highway amalemekeza amunawo mu Jesus Highway, amakonda akazawo mu Jesus Highway, amamvera mawu a Mulungu mu Jesus Highway. Believer, muli kutiko? Njira zakumanda zimene muli, muli njira zili njira zakumunda. Chokako kumeneko, akuluma mavu. Haleluya! Kumwamba. Tamvera believer, enda mu Jesus Highway. Ena vutika ndi dzimapolotoko za chipembedzo. A chipembedzo chathu, timamanga nsalu mchiuno. Muganiza kuti kutsata mapolotoko a chipembedzo mukalowa kumwamba? A chipembedzo chathu timavula nsapato, dzikutanthauzanji? Ife timapemphera pamalo pathu, nsapato titadzitaya panja, ndikuti tikalowa. Ayi, kumwamba ngati anthu akalowe ndi amene avomereza Yesu asadamwalire, sikuvula nsapato ayi. Mundimvaka? Ena amaganiza kuti akamavala chinkanjo choyera ndiye kuti wa paradiso watheka. Ayi, ayi, ayi. Believer, tamvera, sizikutheka chifukwa chakuvala chinsalu choyera kapena chinkanjo, ayi, koma kulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, kukhulupirira Yesu nkuyenda munjira, mu Jesus Highway, amene ndiye kuti watheka. Sizikugwirizana chinkanjo choyera ndi kumwamba. Sizikugwirizana dzimaprotocol za chipembedzo. Ati mpingo wathu ndi white white, zilibe ntchito, zilibe ntchito ngati Yesu mwanchosapo nkutenga chinsalu cha white. Believer, tamvera, nitoni yanga iyi nimakonda nena kuti chinsalu cha white plus Jesus ndekuti ndi mparadiso, ulendo wakumwamba watheka. Wina uvutika ndevu osadzimera, ndevu dzoyita kumuyabwa bwanja ndi chipembedzo chathu. Believer, tamvera, ngati sukhala ndi Yesu, ndevu dzikayaka kwambiri, dzikayamba kuyakani ndevuzo. Ukamwalira opanda Yesu, adzazitentha ndevuzo and zidzayamba kukolera moto ndi ndevuzo ngati umwalira usadakhale munjira. Haleluya! Ati athunja ndodondodo, kulikonse ndodo panjinga imangirira. Ambuye alemekezeke. Ndodo plus Jesus ni paradiso, koma ndodo yokhayokha, ehe, minus Jesus, believer, tamvera, ikayamba kuyaka ni ndodo yako, idzakuotchanso ndodoyo. Tilimodzika. Haleluya! Tiupembedza Mulungu abwino kwambiri, tiupembedza Mulungu abwino otichenjeza mchipinda, akutichenjeza, akutichenjeza. Si dzina la chipembedzo. Enaliya koma mpingo athu, koma mpingo athu mudzijoyina, mpingo athu mudzisonkhana kum iyayi, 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 sikumpingo kwanu, koma kujoyina mu Jesus Highway. Dzina la chipembedzo ilibe ntchito and ilibe chipulumutso, koma kujoyina mu Jesus Highway. Tili modzana muno. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Kudziko kuno ena alipo savala nsalu ina lonse yamawangamawanga, Checks, checks, akuti iya zimene ziya bwanja. Onse ovala za checks kumwamba sakalowa. Ndinene pano, amene amavala za checks plus Jesus watheka wa paradiso. Haleluya, haleluya! Ari ife iyayi, timangovala mikanjo, mikanjo ife iya. Ari ife dzovina dzisili mavina, onse amene amavinavinawo akatenthedwa. Madzitenga kuti madzitenga kumangoganiza basi chipembedzo chanucho, kumangolota mbwi. Tentiphunzitsanidzi dzogwirizana pati? Yesu akuti bwanja mchipinda? Nkhani ili mchipinda, ikukamba kwa anthu oyera mtima opita tchalichi, mabeliever. Yesu akuti bwa? Ngati ulendo mufuna kumwamba, ineyo ndiye njirayo, ine ndi njira yakumwamba. Aitanenetsa kuti palibe wina amene angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine, chifukwa alipo ena, a Yesu alibe ntchito, koma Mulungu, koma Mulungu. Lero tikuwerenga pamenepo, a Yesu alibe ntchito, a Yesu ya, koma ine, koma Mulungu basi. Yesu ndimanchosako, ndibe na ntchito, koma Mulungu, koma Mulungu. Tamverani, Yohana ulemba bukuli, mwana wa Zebedayo, sakulembera Aroma, sakulembera Ayuda, sakulembera mitundu, akulembera dziko lonse lapansi kuwauza kuti Yesu ndi Mulungu. Tiwerenge Yohane chapter number 14 verse number 7. Yesu ndi Atate ndiwo amodzi. Kachipembedzo chanu chimavomereza kasi chimavomereza, koma Baibulo ikunena kuti Yesu ndi Atate ndi amodzi. Mundimvaka? Ndekuti Yesu ndi Mulungu ndi munthu mmodzi. Koma mchipinda mu Yesu akulula dzinthu. Tamverani. Mukadazindikira ine, mukadadziwa Atate wanganso. Kuyambira tsopano muzindikira iye, ndipo mwamuona iye. Sentence mukumva mwana Mulungu akulankhula mchipinda kophunzira. Ndi Filipo akubwera apa, verse number 8. Filipo adanena ndi iye, "Ambuye, tionetseni ife Atate, ndipo chitikwanira." Yesu ananena naye, "Kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu yotere, ndipo simudazindikira, Filipo, kuti iye amene wandiona ine waona Atate? Unena iwe bwanji, 'Mutionetse Atate?' Filipo, Filipo, sukudziwabe, Filipo? Subtopic, tikukamba za mphamvu ya dzina lerolo. Oh, haleluya, haleluya! Verse number 10. Sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate, ndi Atate ali mwa ine? Sudziwa mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achita ntchito zake. 11. Khulupirirani ine. kuti ine ndili mwa Atate ndi Atate ali mwa ine. Koma ngati si chomwecho, khulupirirani ine chifukwa cha ntchito zomwe. 12 Indetu, indetu, ndinena kwa inu akuphunzira inu, mawu apita kwa amenewo, wokhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzachitanso iye, ndipo adzachita zoposa izi, chifukwa ndipita ine kwa Atate. Wawo. Ndipo chimene chilichonse mukachifunsa mdzina langa, mphamvu ya dzina mwene, ndidzachita, kuti Atate alemekezedwe mwa Mwana. 14 Ngati mudzapempha kanthu mdzina langa, ndidzachita. Ngati mukonda ine, sungani malamulo anga. Haleluya! Dzina lanu lapambana, Yesu, dzina lanu Baba, dzina lanu lapambana, Yesu, dzina lanu, dzina lanu lidabwitsa, dzina lanu lidabwitsa, dzina lanu lidabwitsa, Yesu, yeye, dzina lanu lichiritsa, dzina lanu lichiritsa, dzina lanu lichiritsa, Yesu. Haleluya! Mphamvu ya dzina. Oh, oh, dzina. E, dzina la Yesu lipambana. Haiya, haiya, dzina. Ah, dzina. Dzina la Yesu lipamba. Dzina la Yesu lipamba. Ah, haleluya. Believer, mphamvu ya dzina. Ndinene pano, dzina ili ndi mphamvu ya Yesu. Nthawi ina ndimanena kuti kudziko kuno kuli dzimayina dzina dzimene timatchulana, and dzina imeneyo imampanga munthu kukhala mu chimene chili dzinalo. Njala mchuno, and mayina ina amabwera pa dzifuwa. Ndiye munthu amakhaladi njala yake yoyipa kwambiri. Ambuye atithandize. Mavuto mudza mayina ena timangopasana chifukwa cha dzinthu zimene tikukumana nazo. Mbiya ng'ambi sikugona kwake kumo. Dzina ndi yamphamvu, ndi yamphamvu. Pali mayina anji akumtundu kwanu amene akuwakokera kwambiri ana anu kuchionongeko? Dzina ndi yamphamvu. Lero sindili kumeneko kwenikweni, believer, maka tifuna tione mphamvu ya dzina la Yesu. Mwina chitanenetsa ndikupita, ndikuchoka pakati panu, ali mchipindatu amuuza Petro ndi onse, ndikupita. Pamene ndikupitapa, mukafuna dzinthu kuti dzichitike, mudzidzipempha dzinthuzo mdzina langa. Kuteku dzinthu dzina zimene dzalimbazi, believer, timapempha zinthu mu dzina landa Yesu. Simukumvomereza, mumamtenga ngati mpalamatabwa, mumamtenga ngati kaneneri, muma inu inu inu. Zidzachitika mukadzapempha kanthu mdzina la Yesu. Aonena yekha. Haleluya! Koyambirirako akutsindika mwa Mulungu ndokoma kwambiri, believer. Yesu achitanenetsa kuti ine ndi Atate ndi amodzi. Inso kudzakhala topic apadera, koma tikumachita mopasa gawo lina limene afotokozapa. Yesu akudziulula kwa ophunzira kuti iyeyo ndi Mulungu, and achitanenetsa motsindika, mopanda mantha, mopanda kupyatira. Tili modzika akuti mukadadziwa ine, mukadazindikira ine, mukadadziwanso Atate. Mukadandidziwa ine, mukadandizindikira ine, mukadazindikiranso Atate. Tili modzi. Ndiye akuti kuyambira tsopano mwazindikira iye, mwamuonanso iye. Ophunzira aja mchipinda dzidzidzi. Ah, ah. Kuona madalawa ndikuti taonanso Mulungu. Yesu akuti kuyambira tsopano mwamdziwa iye ndipo mwamuona Atateyo. Filipo, ah, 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 ndimfunse. Ophunzira wabwino kwambiri ni mkalasi tu, mkoleji, ndimfunse kaye. Ambuye, tionetseni Atatewo ndipo chitikwanire. Mungutionetsa Atatewo ndipo chitikwanire. Yesu akuyankha bwa? Filipo, zaka 3 ndi theka. Filipo, zaka 3 ndi theka. Filipo, sukudziwa beye, sukuzindikira beye kuti Atate ndi ine ndife amodzi? Sukudziwabe, Filipo, kuti Mulungu ndi ine ndife ofana? Unena bwanji mutionetsa Atate? Sudziwa kuti amene waona ine waona Atate, ndipo amene aona Atate waona ine? Filipo, sukudziwa? Filipo, sukudziwa kuti Atate ndi ine timagwira ntchito limodzi? Sukudziwa, Filipo? Sukudziwa kuti mawu amene ndikulankhula sindikulankhula mwa ine ndekha, ndikulankhulanso ndi Atate wa mkati mwanga? Sukudziwa? Ndipo adachita kutsindika kuti Atate ali mwa ine, ine ndili mwa Atate. Meaning Yesu akudziulula kwa achina Petro kuti iyeyi ndi mwini zonse, iyeyi ndi Mulungu, iyeyi ndi Mulunguyo amodzi. Kudziko sizimamvetseseka nkhani iyi. Mkazi uja wachigololo sakadaimvesa, and mkazi wachisamariyaso sakadaimvesa, koma muchipinda idamveka. Intercessors anditsutsa, samakhalenso ngati mwene mwacho likunje. Tamvetsera, Yesu ndi Mulungu ndi amodzi. Mundimva, mtumiki? Anthuwa ndi amodzi awo. Amene waona Yesu waona Mulungu, amene waona Mulungu waona Yesuyo. Haleluya! Believer, kuti kuidzidzi pabala sidzimveka idzi. Idzi kukalabu ya mpira samvesa izi. Kuteku izizi mfiti sizingamve izi. Izi anthu achipembedzo, Afarisi, samamvesa. Koma choonadi nchonena kuti Yesu ndi Mulungu ndi amodzi. Nchifukwa chachetu anthu aja adamtenga Yesu ngati wopalamula. Ngati pali chifukwa chimodzi chimene adafika nacho mpakana pamaso pa mafumu nkunena kuti amene yaphedwa, kuti achitira Mulungu mwano, akuzitcha kuti ndi Mulungu, amazitcha kuti ni mfumu ya Ayuda, akuzitchula kuti ndi Mulungu, ndi mwano waukulu kwambiri kunena kuti ndi Mulungu iyeyi. Iye ndi Mulungu iyeyi, mwana wa Josefe uyu, mwana wa Mariya uyu, mpalamatabwa, bambo ache osauka wapalapala matabwa, akamanene kuti ndine Mulungu, akuchitira Mulungu mwano, amene ayenera kuti aphedwe. Haleluya! Sidzimamveka idzi kunja pa chipinda, sidzimamveka idzi kwa anthu achipembedzo, sidzimamveka olo pang'ono. Mutanena nawo 4 days sadzamvesa. Koma tamvera, Yesu ndi Mulungu ndi amodzi. Haleluya! Mawu amphamvu kwambiri. Haleluya! Verse number 12 kuti, "Indetu, indetu, ndinena kwa inu, okhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzachitanso iyeyo, ndipo adzachita zoposa izi." Ana Mulungu, ntchito zichitidwa koposa, zozizwa, zodabwitsa. Yesu adachita kunena mchipinda nakuti idzi mudzachita zoposa. Ende zidayamba kuoneka mwachina Petro. Suja Petro chithunzithunzi chake anthu ankangotenga odwalaja nkumagoneka munsewu, Petro akamadusa, chithunzithunzi cha Petro ndikumachirisa matenda. Ndekuti Petro adakhulupirira Yesu, adavomereza Yesu, ndipo ntchito zoposa zochitika. Tilimodzika chifukwa zina zimene iye nda satanic. Inu wakhulupirira Yesu anachoncho, wakhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzachita. Yesu adachita bwa? Adaukisa akufa, adachirisa akhate, ehe, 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 amanjenje, zozizwa, mtengo kulankhula nawo, mtengo kuuma. Yesu akuti wakhulupirira ine, ineyo. Ntchito zimene ndichitazi Yesu adzachita, ndipo akuonjeza kuti adzachita zoposa. Haleluya! Powerful, powerful. Verse number 13: Ndipo chimene chilichonse mukafunse m'dzina langa, ndidzachita. Topic yathu ili pamenepa, dzina la Yesu. Yesu anena kuti tikamafunsa zinthu, tikamapempha zinthu, tidzipempha mu dzina la Yesulo. Mukadzafunsa kanthu mu dzina langa, ndidzachita. Apa ndifuna mupamvese. Mukadzapempha kanthu mu dzina langa, ndidzachita. Sanena kuti adzachita Atate, ayi. Akuti mukadzapempha kanthu mdzina langa, ineyo ndidzataneri? Ndidzachita. Ndiye kuti iyeyi ndi Mulungu amodzi, tili bodzi, mwana Mulungu. Mukadzapempha kanthu mdzina langa. Ndimati ndichenjeze ku dziko ino amene timagwa, ena kumakwera mapiri kumapemphera. Kodi mumapempha zinthu zija mdzina la ndani? Dzina la Yesu imamveka, ndiyamika Mbuye ndinu intercessor, koma dzina la Yesu imamveka. Ndi dzina la Yesu imene imachiritsa, ndi dzina la Yesu imene imamanga, ndi dzina la Yesu imene imapambanisa, ndi dzina la Yesu imene imakukweza, ndi dzina la Yesu. Believer, dzina la Yesu njamphamvu, imachita kwakukulu. Dzina la Yesu njamphamvu, imachita modabwisa. Dzina la Yesu njamphamvu. Believer, maina onsewa nchabe, maina onsewa andipha lero. Gwirisa ntchito dzina la Yesu Khristu, dzina la Yesu. Ena mnyumba mwanu muli chani? Muli dzambiri. Ena muli ndi sori, ena muli ndi maoil, anointing oil, anointing water, anointing sori, anointing soil, anointing stone, anointing tree, dzadzadza manyumba. Mafunso nkumali, zili mmenemo mu dzina la ndani, eh? Ma anointing oil amenewa ndi dzina la ndani? Bololoyo yalembedwa kale pompo dzina la munthu, dzina, chithunzi chache chili pompo, dzina la munthu. Dziyenda dzinadzi, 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 dzinadzi dzikuonongani, dzinadzi, dzinadzi, dzinadzi dziuvulazani, dzinadzi mukudziphatikiza ku dzimilungu ina. Ndimati mchenjeze, samalani ndi maoil, musamale mwana Mulungu ndi anointing water. Dzimadzi dzina dzamadzitenga ku dzina la ndani? Simmadziwanso madzi ochokera kuti, simmadzi, mmangomwa basi. Dzimafuta ka dzimafuta dzachani? Simmadziwanso. Ndimafuna lize khwerere. Dzina la Yesu imayeretsa, dzina la Yesu imachirisa, dzina la Yesu imapambanitsa, dzina la Yesu imakukweza. Dzina la Yesu, gwirisani ntchito dzina la Yesu, dzina la Yesu. Kodi mukudziwa kolengedwa kalikonse nkabwino? Baibulo nakuti kamayeretsedwa ndi mawu komanso pemphero mu dzina la Yesu. Mukamapemphera, mudzipemphera kumapemphero kuti mu dzina la Yesu ndapempha izi. Ena mukamangopemphera bababababa, amen, amen. Mwapempha mu dzina la nda? Mwayikapo dzina la ndani? Ya gogo anu? Mwayika dzina la ndani? La Mulungu wanu? Mwayikapo dzina la bishop anu erin? Mwayika dzina la ndani? Pempherani mdzina la Yesu izi, osati mu dzina la Adamu, ayi, osati mu dzina la Eliya. Ena mapesa upemphera ali pa mtunda pa fellowship: Eliya, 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 Eliya. Adakuwuzani ndani kuti dzina la Eliya zinthu zingasinthe? Mudadzitenga kuti Eliya, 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 Eliya? Inu mwadzitenga kuti idzi? Ukadzapeza pene pali Eliya, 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 asakugwire mutu wako ndipo akusokoneza, akudwazika, akulowesa dziwanda. Yesu akuti mu dzina langa, mukapempha kanthu mu dzina langa, ndidzachita. Osati mu dzina la Mozesi, kapena mu dzina la Abrahamu, kapena mu dzina la Eliya, kapena mu dzina la Elisa, ayi. Si dzina la Petroso, a dzina la Yohane wa Zebedayonso, ayi. Mundimva? Dzina la Yesu, dzina la Yesu. Ena chipembedzo chawo chalesa zakudya. Iyayi, musadye mkaka. Iyayi, musamwe mkaka, musamwe Fanta. Iyayi, tamverani, dzina la Yesu imayeresa. Tamverani, zonse mukuziona kudziko kunozi, mukaziyang'ana bwinobwino mudzamva kuti nzodesedwa. Zovalazi zodesedwa. Ayi, musamadye zopangidwa, musamadye zopangidwa. Mufuna Ii, koma kudziko langa dzipembedzo, tamverani, kaya dzipanga ndani, kaya dzachokera kuri, koma mu dzina la Yesu dzimayeresedwa. Mu dzina la Yesu, dzina la Yesu dzimayeresedwa. Masukani nazoni, idyani, sangalalani, koma before kudya mudzipempherere mu dzina la Yesu. Mundimvana mu apa sindidapamalize, ndikupita kuthekerani, ulendo ngwa utali. Lolani tikakumane kuthekerani pompano. Koma tamverani, dzina la Yesu imachita kwakukulu. Arare, lolani kuti dzina lanu ionekere kwa mwana wanuyo. Akapempha kanthu mdzina lanu, chodabwisa chachikulu chitani mwa Yesu. Amen and amen.